Nā, kei te mihi ngā pou ratonga Māori e rua i te pūtea hou i whāia ai e rātou i te tahua pūtea o tēnei tau. Kua roa ngā kōhanga reo me Te Māngai Pāho e tatari ana kia whāngaihia rātou ki te pūtea hou. Ā, i te parakuihi i tū ki Te Whanganui-ā-Tara i te ata nei, ka kōrero te Minita Whakawhanake Māori ki a rātou mō te take i whai pūtea hou ai rātou i te tahua pūtea o tēnei tau. I reira tā tātou tute tōrangapū a Eruera Rerekura. Hei tā te Minita Whakawhanake Māori, kua roa te wā te Kohanga Reo e whanga ana ki te whakatahatia he moni hou i roto i te tahua pūtea. There was one thing that I, I wanted to comment on because Kohanga Reo's here because there's been some criticism that actually uh, the money that we got, 5 million for Kohanga Reo is peanuts. Well, actually, It's $5 million that we didn't have one week ago. And it's $5 million actually that the Kōhanga Reo has never had for a long period of time. I roto i ngā tau, koinei te wā tuatahi kua riro mai i te kōanga reo i roto i te tāua pūtea tēnei pūtea hei tautoko ake i ō tātou whānau i roto i ngā kōanga reo. Hei tā te Minita, kua āta whakarongo te Pāti Māori ki ngā hiahia o te kohanga reo. He aha tā koutou e pīrangi nā? Ko te whakautu e pērā ana, kei te hiahia mātou, kei te whakaaro nui mātou mō te painga, mō te oranga o ngā tamariki. Kei te mihi atu ki te Minita, ā, mō tēnei pūtea e taea ai ngā whānau me ngā tamariki, ā, te āwhina atu i a rātou te tae atu ki ngā, ki te reo Māori. Kua 12 tau Te Māngai Pāho e tatari ana kia hoatu ki a rātou he moni e 10 miriona tāra. Ko Te Māngai Pāho he wāhi, he wāhi nui kei a rātou ki te, mō te oranga o tō tātou reo, ā, i roto i ngā mahi pāpāho. Mēnā ka taea e mātou te whāngai atu ētahi moni hei āwhina i a rātou, inā kē te painga ka puta. Hei tā te kaihautū, Kua roa nei tana tari e ora ana i te pūtea ihupiro. We've we're had to step back quite a bit over the last few years as you know things have got with rising prices things have got tighter and tighter. Hei āpōpō ka hui tahi Te Māngai Pāho ki te whiriwhiri i te rautaki mō ngā tau e haere ake nei. Kāre e kore, ko te pūtea hou tētahi o ngā kaupapa kōrero. Eruera Rerekura, Te Karere.